Yes. No momenyo mamuitongo twararie pare twathire ngaki tuthanya kora ke korosi niake mengi ono mugambi twachorete orosi ye para turagania gaturemeire no ya sariria marimo ya bantu chinyomba chichu gatura toroseria tubekere bakomoro mu sinjama twagara baga guchana igore Tiga magendera hansi nandi muna banyiremire iga batoroserie batutitire bakachicho mite ya imoirwe bono ko batugareire iriga tunaitwe tukire bakomoro epare ronge nandi twarorio rie para yabekirwe magendera na iga batoroserie Pero bueno. nari gochana maite nari gochana akise eke nanyo magendera ganderete ngire ria ngomugambi ora sekiro bombia mono kolega asiengia na gokiwe na tebanga orde balimo na indere egenderere na ndebe complete kuyego ekike tutote anena abantu muna bekiro lekento gokirega asiengia ikwanya leko bagokora many more days kolega asiengia na ndebe koboko chinga kichonsi okedeka yomari anena mrono umugambi we county ya Kisii Simbarati kobwatrana na MC yetu Amos ikiabuso bia mona segas moende to tokolera na jitene gali ina epa kerti ali senje to nyoranga epara yote erre to kolimo o next ni nda ko semelinge gali ana nke goika amagendera ramaya Chakabo. Umugambi Amos bia mono wakorera maya kwatorosiri para intu abana pota poto chandikete twanyore para stogweta tianya sana ukubeko kware gwanja asugwanja kwao omoyo muya otobekera omoro na butoko tayambia mono mugambi miya mono ande miya mono asante sana murayo itogwe ward yani Honorable Amos Mukayo Mweri alafu kwa ushirikiano na county government ya Kisii asa gotoroseriri kuri paraga konya ne agakuri togwata twatebire mbia mono ase igo obo koreri gwa transport mboba boko ba sekerengo kia igoro na anda nene mono season une mbra bono keo cha koero choto bekera moro mnali chipare chigo tinga kabisa egere usafiri ebe engi ya side na ande be efficient anene mono chinga kichia maiga twabere togo chande kasege kege tambe twa na gutwara para abarwaire babere bakurwara ma kera matanga abeire abantu babwate chirori eko bakongo ikasa nebo mubiri kurusi ase chinke nduche ito chimna bosonga mpaka yarengo muchando monene lakini ase kero buna boniga chipara buna chiabeire iga na bego cha mpaka isikoli yao gabu wase piga pigia kolete ko bosongo mpaka gotiga isikoli yao. Asante sana MCA kwa ushirikiano na county government ya Kisii. abana banyasaye ngo bakera muyamono asari umwa twararira na maiso jino mwana chenzi nari wakera onale ko Simbarati o mondo yakubatera nere we body to muske onale ko Amos asante sana mbuya na twaromba ko kera ndoche bintu bya korona maiso njino mwana jenzi ngo bateinga no tora mokire ngaki nande no to ko bana nukire ngaki okara yara maronge na torora yara maronge to yakorera nda benya ko bore se miaka ya moto epara ito ya baliage su ya nyabunde abira se miaka menge ke bwate orosane ke sunte akinate orosane limi wone imindi yo pigi bona teriko cha gotwara stress mo zega wani ga na bego cha na wani yeto bokolie bintu bite magena ito kurugo turuse yeto imoke to nyale banda mama to kuraga omugambi to wakera ngambu yamono ande mbiamono asa yamake na raito Obon. more pape moraiga Oika torosi oikatolike no mugambi wa tokonya wochi wa no bostokoli tokoli ye me marako mamina ega lingo chere mbaka aga ngwete ole para ki abeire mugambi to wakera ngambu yamono ko ndo poda na na bogo to bogo loko no monga kubetiro atamura tere mpaka aga ikanka go chimo tale ko nyawe tai bago bira mo merenjera ona ai twara ya tieki
Bona no otra vez serikali ikataja kolera. Ndurumira mana chezi. Aro chechi ngurundo bwat ne. Toligeria mero. Naigura mane naigura biya. Na kwa to kungu gwite pari. Na chande gete ngo ite na biski yo ngo gaga iga unda marabuka. Igo na ru bura bwa we. Iga nyasaye abwari si umugambi Amos. Nyasaye mu bwa to koboko akore gas no moyo yomo. Nonye nechoera iga nonye tubira abantu bagoteba namagendero echo negentegeke echinyinge chitubire ana batebe oro namagendero batagita sensemei no. Si ako wa na kita to wali. Bari ngangu ko. Bari ka. Bari ngale ko wali. Aende. Tumo mo to mo to ita na iro. Ege to mo da ko. Kuma da ko na ko na ki mo de te bari. Ya. Mangana ya ya. Yo to ko ya to mo iran. Ase nya to ko ira mai. Baru awam sago ti. Amagendero tutagete gekora chigaji gutaba kaisika nge kero mundu kwanyori no bakungu monta bairu murweire yakurucio ro yakwire nyagitari ndundoro jibo begatwaro ringa no mugoko ntogendere takorora tukurwanirwa ne nse toyogere tanyoro burabu Kaiwa. Bona chege ntonta getakoteba gai omumheshimiwa Simba Arati amagendero mbuya muno gwatoreteire tunafurahi naende nagotota tuaganetiga lakini asinara sama atakire kumurekerwa asa abantu bali bausikanete bali bagocha se ground batebanga ekare tigete asinara bakobwata buna ngai ora aligereriga bali ense neyemo baito monto yo mera bamukora pi batigen semien ango bakobwata kinse amachionsirende bakuna naenda pareye ya etete ekali buna same ya etete ekalia ekalia pake gakorru grading ne to kitete ya chiete ya grade ya same bona kereba inenta bana bakaira bakalima naende yebe iranete bona baka tebanga naki buchege sestimere naende no to kolema nesti meji getete pake be kirimo gondo gati conversation te ya kolje bona ko cha kuna bako nyagasara uche system igono ko mete system ya be kirimo gondo gati ikina getali koligere ngana ki yale ngo gondo gati ko monto tari conversated naende no pareta gete korali bona era ngaya guchi buatia ke diga bona bona buatumeka onye ge koli ya tinsa mo chionsire ba go ikasande ba ge bananse guchi nse meyemo asande ba bacha Oindi. bona abu egen toke guchikia ba gaiga nti tu ko bakorengere ya atere go ikerenga asa korori asa amo nse meyemo ya liu yende yati kukonya umuntu aka kunirikende etuani akaire nemboli usere nkenda akaire ndengana kiri aigaro tiga ngira ngora aiga tiga finye kabisa ikina geta kire kira kiwa bantu bali bakole tabali gereri ba kikishenga na ki usawa yabo
eke asa amagenda aro sisi tunakubali chibare tiye chigokeiga naria abanto bande tukonyona none orarware kwacha kwoyigu gose kwairu nyagitari gose onya kobwata nawe emesigo yeki none emechanga twasumbuka omonto okogora omochanga gwatumeka almost triple the price goikia omochanga ori kwagorete yabang'e gatato rigori riria ogorerete konyoiki bwogo